Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Mơnit anai hrơi anai gơmơi mơtă mơtăn ră ruai kơ tơlơi truh kơ pơanăp kơ ană ƀuôn sang Dega ta, yua dah gơmơi hmâo mă lu mơta kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng thâo kơ kơnuk ƀing kơnuk kơna Yuan, laih ñu mơ̆ mơdah ră ruai tăk ñu kiăng plư kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn met wa ah, ră anai hơget ta răng, anŭn brơi ih thâo lĕ ƀuh klă. Ta răng lĕ mơ̆ng tơlơi pơhiăp, laih lăng răng mơ̆ng kơ bruă mă, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ră anai. Mrô sa, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ñu hơdip hăng ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆ng hlâo dih truh ră anai. Hiư̆m ƀơi, tui ta hmư̆ ñu ră ruai ƀơi ơi yă met wa khŏm tuan ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Hiư̆m pă hơget ñu mơtă. Yua anŭn rơnŭk ơi yă met wa đưm đă ră hlâo dih. Ta ƀuh, ta thâo, ta hmư̆, rơtlê. Ta ngă kahan hrŏm tơ ñu, laih dơ̆ng prŏng prai pô dih prai pô anai. Hiư̆m pă ñu lĕ sang, jơlan rơbat, laih bruă mă, hơbĭt. Samơ̆ truh hmâo tơlơi rơngai laih. Ană ƀuôn sang ta truh ră anai mơ̆ng thŭn 75 hơget ñu djru ană ƀuôn sang ta. Tơlơi anŭn mơi kiăng mơtă ră ruai. Ta ƀuh laih, či ƀơi anăp ră anai lĕ kơnơ̆ng ñu plư, ƀlŏr, djai kơ ta pô đôč. Ta pô mơ̆, ta pô phŭn pô lŏn mơ̆, ta nao mŭt hăng ta ñu. Laih nao djai brơi kơ ñu, ta lĕ ƀu hmâo kơnăl ôh. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu thâo pơmĭn ôh, ta thâo ƀuh ôh, tơlơi Yuan ngă anŭn ta dŏng ƀơi anăp ta ƀu hmư̆ ôh lĕ. Ta nao hmư̆ kơ Yuan plư dơ̆ng mơ̆n. Lĕ luh Yuan plĕ dơ̆ng mơ̆n. Mơsĕ anŭn yơh gơmơi mơđung anai lĕ, ră anai lĕ, mơ̆ng kơ Yuan anai lĕ ñu ngă ră anai. Ih ƀuh lĕ Yuan Hà Nội. Đưm đă ră hlâo ka hmâo ôh miền Bắc trŭn ta Yuan lĕ prai kơ ta, plư kơ ta. Bảo Đại, Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih. Ih ƀuh. Ta lĕ Bảo Đại hăng Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih lĕ, ñu ƀuh tơlơi anai lĕ, jing ñu thâo, ñu ƀu kiăng prŭng mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ta ôh, ñu kơnơ̆ng tŭ mơ̆ tah, đôč met wa. Đối với Yuan Bắc anai lĕ, hiư̆m pă, Đảng Cộng sản anai, tăm hiư̆m pă ñu ngă, ñu plư mă lŏn ƀơi anăp, prai pơdjai amĭ ama ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀơi anăp tăm ƀu hmâo pơdăp ôh. Yua hơget ñu lăng ta ƀu djơ̆ mơnuih ôh, ñu lĕ ta con mồi ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Con, ñu iâu, mang rơ̆ ñu iâu. Mồi. Tức là mơnuih ƀing sat ƀat, ƀu năng yap, ñu yap, ñu iâu ta mơnuih ôh. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, met wa, ih ƀuh laih, ră anai. Hơget ñu tăng cường hă anai, ƀing an ninh Việt Nam hă anai. Ñu tăng cường, ñu brơi pơƀut pih, ñu pơwang pih pang. Ană ƀuôn sang Dega ta pơmŭt hĭ amăng war ñu. Hă anai ƀơi war ñu prŏng ñu hmâo cơ hội ñu lợi dụng hă anai. War ñu lĕ sang jơnum met wa. Tui ñu lĕ ñu ngă sang jơnum anŭn, tôn giáo. Ñu pơwang ƀơi anŭn kah ñu mŭn. Tơdah ñu pơwang ih nao mă bruă, ñu ƀu năm pơwang. Ñu dah ñu lĕ brơi bruă anŭn, ƀiă mơnuih đôč, ñu tui djru bruă. Tơdah ñu lĕ djru prăk, ƀiă mơnuih đôč, ñu tui djru. Anai hiư̆m pă, hiư̆m pă ñu lợi dụng ta ih, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu plư ta ih lĕ hiư̆m pă, đaŏ ñu lĕ. Ih ƀuh, ƀơi đaŏ anai ană ƀuôn sang Dega ta lŭt hlŏng ta ñu. Ih ƀuh. Yua mơsĕ kơ̆t mơi pơhiăp anai ană ƀuôn sang, yua ană ƀuôn sang anŭn lĕ thâo krăn kơ Ơi Adai, ta hmư̆ Ơi Adai ta huĭ yơh. Ta đaŏ, yua ta ană tơlơi pơmĭn pran jua đưm đă hlâo ka thâo krăn Ơi Adai ôh. Truh anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh thâo Ơi Adai. Samơ̆ ñu plư Ơi Adai. Samơ̆ chính thức ñu ană ta ană ƀuôn sang ta tui ñu lĕ ƀu jing Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh met wa. Ih ƀuh tơdah ñu ngă sang jơnum. Pơhmutu sa čô mơnuih ñăm suai, ƀu djơ̆ ñu ñăm đôč ôh, ñu ñăm rup ñăm suai lĕ ñu kiăng mă akan. Ƀu djơ̆ ñu ñăm suai ñu kiăng mơtlaih ôh, ñu ñăm suai kiăng ƀut akan, mă akan ñu ƀơ̆ng, mă akan ñu sĭ. Ră anai Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai mơsĕ anŭn mơ̆ ñu ngă ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn ană ƀuôn sang Dega ta ƀu thâo hluh ƀuh, ƀing ñu đaŏ Ơi Adai sĭt lah. Arăng brơi tơlơi rơngai lah, sang jơnum arăng ngă brơi lah. Ƀu djơ̆. Yua dah tơlơi đaŏ ră anai brơi ih thâo met wa. Khua Yêsu đưm ih lăng phim čŭ kơ thê. Ih thâo mơ̆, tơlơi hơdip Khua Yêsu. Hmâo mơ̆ sang jơnum. Sang jơnum ama ñu ngă ta ƀu Salômôn ngă hlâo dih hiư̆m pă. Sang jơnum ñu ngă hiư̆m pă, ñu sĭ mlĕ met wa. Huĭ dah kơ lĕ ƀu djơ̆ ih sem lăng kơ lĕ video anai ih thâo. Sang jơnum ñu ngă plih prăk anai, sĭ mlĕ anai, sĭ čim anai, sĭ bê anai, djru lu mta ñu sĭ ƀơi anŭn. Ngă sang jơnum sĭ. Ñu iâu tôn giáo kinh doanh. Ƀu djơ̆ tôn giáo thờ Đức Chúa Trời ôh, tôn giáo ñu iâu kinh doanh. Laih dơ̆ng yua hơget ta ră ruai kơ tơlơi ñu yap, ta yap tôn giáo kinh doanh tơlơi. Tôn giáo kinh doanh yua dah ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu lĕ ih ƀuh, ñu pô thờ đảng trên hết, ih ƀuh. Anŭn rĭm čar ta ƀuh ră anai lĕ kơ tơlơi pô kiă kriê lŏn čar arăng tưh pơhiăp Ơi Adai. Tui čar Mi, kâo hmâo tơ anŭn ƀiă đôč, ih ƀuh klă. Joe Biden tơ mơ̆ đĭ. Bush tơ mơ̆ hlâo dih. Obama. Laih dơ̆ng Joe Biden, laih dơ̆ng tổng thống Bush, laih dơ̆ng tổng thống Donald Trump. Ñu tưh tơngan ñu lŏ ƀuăn hăng ană ƀôn sang, pơhiăp Ơi Adai. Yua hơget pơhiăp Ơi Adai ñu dưi tưh lĕ, pơhiăp Ơi Adai lĕ hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi kơmpŭ, hmâo dưi jơlan ană ƀôn sang đĭ pơyar, pơhiăp Ơi Adai. Ih ƀuh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă hiến pháp ană ƀôn sang, laih dơ̆ng tơ ñu tơm ñu pô. Anŭn kah ñu tưh tơngan anŭn ñu ngă tui tơlơi phiăn. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ thờ đảng trên hết, ƀu djơ̆ thờ Đức Chúa Trời ôh hlâo. Yua anŭn hơnai mơ̆ kĕ hơnai lŏ ƀing ñu plư ôh tơlơi bruă ƀing ngă bruă công chức nhà nước công an lĕ tơlơi ƀing pơai ruă tơ ñu ruah ƀing anŭn kơ djă bruă nhà nước lĕ ñu lĕ. Djă bruă nhà nước ñu plư kiăng čăm ƀing pơtư̆ juă ană ƀôn sang ta. Hlơi huĭ ƀing ñu čăm lĕ nao đaŏ yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai mơ̆ kĕ ñu lợi dụng ta hơnai hiư̆m pă, ñu brơi ih wơ̆ ih đaŏ, wơ̆ ih mŭt sang jơnum ñu, wơ̆ ñu ih wai lăng. Một wơ̆ ñu iâu sa ră mrăm pơnah dua drơi čim. Một mũi tên. Iâu trúng hai đích. Mơsĕ anŭn ta ƀuh ta lăng ƀuh ñu đaŏ ñu anai ta ñu ngă sang jơnum ta mơak yơh ta anai. Ană Jrai pê ta ƀu thâo. Laih dơ̆ng ta jơnum dơ̆ng Jrai ta mơ̆n, mục sư Jrai ta mơ̆n. Laih dơ̆ng kông ngăn Jrai ta mơ̆n, wơ̆ djă. Anŭn brơi ta lăng pơñen ayŏng adơi met wa. Ră anai ñu brơi dơ̆ng ta samơ̆ rĭm thŭn tăm đa 6 tháng đầu năm. Ƀôdah định kỳ 3 tháng một lần, ñu nao bưp pơ Hà Nội, ƀôdah bưp pơ Sài Gòn, ƀôdah bưp pơ Pleiku, ƀôdah bưp pơ Nha Trang. Lĕ ñu bưp, ñu bưp ƀing pơtrŭn bruă anŭn ƀu kŏ ñu anŭn. Ƀơi anŭn ñu tơtuh jia ƀơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn prăk sang jơnum hmâo tơ ñu 100 triệu. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu cách đi. Pă ñu mă 60 triệu, còn 40 triệu thì lĕ là nhà thờ. Nhà thờ kơ ñu ngă. Sum ao hrăm ăt anai dih yơh. Ƀơi anŭn nao pơklah tơ ñu. Laih dơ̆ng hmâo bruă rŭng dơ̆ng pơkŏn dơ̆ng ñu mă ƀing anŭn mơ̆n, ƀing ană ƀôn sang mŭt tơ ñu anŭn mơ̆n. Lĕ nao blah ñu ngă bia đỡ đạn cho Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn đặc biệt ană ƀôn sang Đêga ta tăm tơlơi đaŏ ta hŏk yơh. Ta klă yơh, tơlơi đaŏ ta hmâo tơlơi pơklaih ta mơ̆n. Samơ̆ yơh. Anŭn mơnuih ană ƀôn sang ta pơgăl kơ mơi ñu ră ruai anai ñu lĕ. Ñu laĭ, hiư̆m pă ñu laĭ, ñu lĕ ta đaŏ Ơi Adai, sa Ơi Adai thâo ta ñu laĭ. Ta ƀu nao ta mơ̆n. Bah ta gơ̆ anŭn, hăng ñu, ñu pran jua ta ñu ƀu thâo. Djơ̆ mơ̆ ih lĕ tơ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pơhmô tu. Đĭ sa boh dêh, ih thâo yơh. Đĭ sa boh dêh anŭn ƀing pơai ruă ñu djă dêh hiư̆m pă. Ñu nao lĕ hiam, lĕ hiam. Ih hŏk kơđơt, hŏk lĕ ôh. Pơ ñu nao lĕ tlut, lĕ plông, lĕ ia, mơ̆ng čroh noh hiư̆m pă kă. Ih djai tăm ñu, ñu kơdâo mơ̆ng čroh ih kơdâo tơ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha ria ôh tơlơi đaŏ kơ Yuan brơi ih mŭt tơma kơ pôl ñu kiă kriê. Yua dah ñu lĕ ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu kơnơ̆ng lợi dụng tơ ih met wa. Ƀu djơ̆ mơi hiăp pơkah phung pôl anai pôl adih ôh brơi ta pơmĭn. Yua dah rơnŭk đưm tơ ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ sang jơnum ôh. Ơi Adai lĕ pă hiư̆m pă, Yêsu lĕ pă ƀing ih nao, dua tlâo čô. Samơ̆ Ơi Adai rơmbit. Ƀing ih nao hmư̆ Ơi Adai tơdah arăng lĕ, ơ, Ơi Adai dŏ pơ čư̆ lĕ ih nao mă čư̆. Ơ, Yêsu dŏ pơ ia, Ơi Adai ia mơ̆. Yua dah ră anai mă mơ̆ng ñu đĭ lĕ pă adih, pă adih. Kâo či pơkra. Lĕ či kơ trŭn tal dua dơ̆ng, tal dua dơ̆ng. Ih ƀuh. Yua anŭn tơdah ta lăng ră anai, anih lŏn čar tơpơngư ta anai rĭm plơi anai hmâo sang jơnum cộng sản ngă brơi. Ih ƀuh. Anai cộng sản ngă anai hiư̆m pă, hlơi anai sang jơnum anai kah, sang jơnum ñu ngă anai kah, arăng yap ñu đaŏ. Tơdah ană ƀôn sang ƀu hmâo anai jơnum ôh, sang jơnum ñu anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu yap ƀing hmâo đaŏ, ƀing chống đối ñu lĕ, ƀing phá hoại anai, ƀing chia rẽ đoàn kết ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tui anŭn kơmơi mơtă mơtăn mĕt wa, brơi ih pơñen. Ƀuh pơklă ră anai, mơi ƀu djơ̆ kah phung pô anai, kah phung tui, brơi ih pơmĭn glaĭ tŭm tơlơi pơhiăp anai. Hmâo mơ̆ tui anŭn. Tơdah hmâo, ƀing ih bình luận pơgŭ. Huĭ mơ̆ ruai ƀu djơ̆ ih lăng wơ̆t phim Chúa Cứu Thế anai ih thâo. Khua Yêsu hiư̆m pă, ñu hmâo sang jơnum mơ̆. Leh yua hơget ñu hmâo mŭt tơma ƀơi sang tơpul anai tơpul adih hmâo. Ñu lăng ƀơi ră anai răm rai lu leh. Ră anai ră đưm rơnŭk đưm dih ƀing Pharisi pơdjai, ƀing ană Ơi Adai mơ̆n, ƀing đaŏ Ơi Adai mơ̆n, ñu lĕ. Pơdjai kơ Yêsu, pŏng ƀơi kơyâo pơkăl. Ta ră anai hmâo pha ră ôh dăng ta pô, mơ̆ng ngă dăng ta pô, ñu lợi dụng ƀing mơnuih. Hơnai Yuan hơnai ñu pơhrăm ană ƀôn sang anai, tơlơi hrăm ƀu lĕ ta thâo lu pơmă. Samơ̆ ñu kơƀah sa črăn ƀu brơi. Kơƀah tơlơi črăn ñu ƀu thâo krăn ôh tăm plư, tơlơi hrăm hmâo, tơlơi thâo hmâo. Tơlơi rơnŭk đưm ƀing Pharisi, tơlơi rơgơi hmâo, tơlơi thâo hmâo. Samơ̆ ñu kơƀah hĭ tơlơi čang rơmang ñu đaŏ Ơi Adai hă, đaŏ lŏn ala. Ƀơi anŭn ñu čruk čơlang. Yua dah hơget mơi kơ ruai đaŏ Ơi Adai đaŏ lŏn ala. Tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ala, hơ̆k mơak, tŭ jum, tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ lŏn ala ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng mưč, tơlơi đaŏ ƀơi arăng hil, tơlơi đaŏ ƀơi ñik, tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ Ơi Adai sĭt. Anŭn mơi tơlơi čơnŭm anŭn bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, čơrơni free mơčih tơlơi yơh leh. Bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi, mơi hơ̆k mơak ih sem lăng. Bơni abih bang.